สวัสดีครับ Hello everyone. Welcome to Speak Thai with me, Paul. In this two-part series of videos, you will learn how to use adverbs of frequency in Thai conversation. And in my first video, you learn how to use adverbs of frequency that follow the subject. Never, ไม่เคย ไม่เคย not at all ไม่ together with เลย ไม่ together with เลย and lastly seldom or rarely ไม่ค่อย ไม่ค่อย in this video you will learn how to use adverbs of frequency at the beginning or end of sentences. 1. บางครั้ง บางครั้ง in Thai บางครั้ง means sometimes. You use บางครั้ง to say that the subject does something sometimes in the following pattern. บางครั้ง followed by subject, followed by verb, and lastly followed by object. For example, how do you say in Thai? Sometimes I really don't understand you. บางครั้งผมไม่เข้าใจคุณจริงๆ บางครั้งผมไม่เข้าใจคุณจริงๆ In Thai บางครั้ง means sometimes. ผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉัน ไม่เข้าใจ means don't understand. คุณ means you. And จริงๆ means really. So บางครั้งผมไม่เข้าใจคุณจริงๆ บางครั้งผมไม่เข้าใจคุณจริงๆ means sometimes I really don't understand you. Another example, how do you say in Thai? Sometimes he wakes up late. บางครั้งเขาตื่นสาย บางครั้งเขาตื่นสาย In Thai บางครั้ง means sometimes. เขา means he or him. ตื่น means to wake up. And สาย means to be late. So บางครั้งเขาตื่นสาย บางครั้งเขาตื่นสาย means sometimes he wakes up late. Another example, how do you say in Thai? Sometimes she plays guitar. บางครั้งเธอเล่นกีตาร์ บางครั้งเธอเล่นกีตาร์ In Thai บางครั้ง means sometimes. เธอ means she or her. เล่น means to play. And guitar is borrowed from the English word guitar. So บางครั้งเธอเล่นกีตาร์ บางครั้งเธอเล่นกีตาร์ means sometimes she plays guitar. 2. ปกติ ปกติ In Thai ปกติ means usually or normally. You use ปกติ to say that the subject does or does not do something usually or normally in the following pattern. ปกติ followed by subject, followed by verb, and lastly followed by object. For example, how do you say in Thai? Usually I wake up at 6 in the morning. ปกติผมตื่นนอน6 โมงเช้า ปกติผมตื่นนอน6 โมงเช้า In Thai ปกติ means
usually or normally. ผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉัน ตื่นนอน means to wake up. And 6 โมงเช้า means 6 in the morning. So ปกติ ผม ตื่นนอน 6 โมงเช้า ปกติ ผม ตื่นนอน 6 โมงเช้า means usually I wake up at 6 in the morning. Another example. How do you say in Thai? Normally, he don't eat vegetables. ปกติ เขาไม่กินผัก ปกติ เขาไม่กินผัก In Thai, ปกติ means usually or normally. เขา means he or him. ไม่กิน means don't eat. And ผัก refers to vegetables. So ปกติ เขาไม่กินผัก ปกติ เขาไม่กินผัก means normally he don't eat vegetables. 3. Boy boy, boy boy. In Thai, boy boy means often. You use boy boy to say that the subject does something often in the following pattern. Subject followed by verb, followed by object, and lastly followed by boy boy. For example, how do you say in Thai, she eats Korean foods often? เธอกินอาหารเกาหลีบ่อยๆ เธอกินอาหารเกาหลีบ่อยๆ In Thai, เธอ means she or her. กิน means to eat. อาหารเกาหลี refers to Korean foods. And boy means often. So เธอกินอาหารเกาหลีบ่อยๆ เธอกินอาหารเกาหลีบ่อยๆ means she eats Korean foods often. Another example. How do you say in Thai? I often forget my appointments. ผมลืมนัดบ่อยๆ ผมลืมนัดบ่อยๆ In Thai, ผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉัน ลืม means to forget. นัด refers to appointments. And boy means often. So ผมลืมนัดบ่อยๆ ผมลืมนัดบ่อยๆ means I often forget my appointments. So ผมลืมนัดบ่อยๆ ผมลืมนัดบ่อยๆ means I often forget my appointments. Tips for you. If you want to say that the subject does not do something often, you use my boy in the following pattern. Subject followed by verb, followed by object, and lastly followed by my boy. For example, how do you say in Thai, he does not eat at home often? เขากินที่บ้านไม่บ่อย เขากินที่บ้านไม่บ่อย In Thai, เขา means he or him. กิน means to eat. ที่ means at. บ้าน refers to home. And my boy means not often. So เขากินที่บ้านไม่บ่อย เขากินที่บ้านไม่บ่อย means he does not
eat at home often 4. นานๆครั้งนานๆครั้ง in Thai นานๆครั้ง means once in a while. You use นานๆครั้ง to say that the subject does something once in a while in the following pattern. Subject followed by verb, followed by object, and lastly followed by นานๆครั้ง For example, how do you say in Thai, she eats Japanese foods once in a while? เธอกินอาหารญี่ปุ่นนานๆครั้ง เธอกินอาหารญี่ปุ่นนานๆครั้ง In Thai เธอ means she or her กิน means to eat อาหารญี่ปุ่น refers to Japanese foods and นานๆครั้ง means once in a while so เธอกินอาหารญี่ปุ่นนานๆครั้ง เธอกินอาหารญี่ปุ่นนานๆครั้ง means she eats Japanese foods once in a while. Tips for you. Sometimes you hear Thai people saying nan tea instead of nan krang. So for the previous example, you can also say เธอกินอาหารญี่ปุ่นนานๆที่เธอกินอาหารญี่ปุ่นนานๆที่ meaning she eats Japanese foods once in a while. 5. Summer or ตลอด in Thai summer or ตลอดmeans always. You use summer or ตลอด to say that the subject does something always in the following pattern. Subject followed by verb, followed by object, and lastly followed by summer or ตลอด. For example, how do you say in Thai, I am always on time? ผมตรงเวลาเสมอ ผมตรงเวลาเสมอ In Thai, ผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉัน ตรงเวลา means to be on time, and เสมอ means always. So ผมตรงเวลาเสมอ ผมตรงเวลาเสมอ means I am always on time. Another example, how do you say in Thai, she is always late? เธอสายตลอด เธอสายตลอด In Thai, เธอ means she or her. สาย means to be late, and ตลอด means always. So เธอสายตลอด เธอสายตลอด means she is always late. Another example, how do you ask someone in Thai, do you always exercise? คุณออกกำลังกายเสมอไหม คุณออกกำลังกายเสมอไหม In Thai, คุณ means you. ออกกำลังกาย means to exercise. เสมอ means always. And mine is a question word. So คุณออกกำลังกายเสมอไหม คุณออกกำลังกายเสมอไหม means do you always exercise?
6. เป็นประจำเป็นประจำ In Thai เป็นประจำ means regularly. You use เป็นประจำ to say that the subject does something on a regular basis in the following pattern: subject followed by verb, followed by object, and lastly followed by เป็นประจำ. For example, how do you say in Thai she swims regularly? เธอว่ายน้ำเป็นประจำเธอว่ายน้ำเป็นประจำ In Thai เธอ means she or her. ว่ายน้ำ means to swim, and เป็นประจำ means regularly. So เธอว่ายน้ำเป็นประจำเธอว่ายน้ำเป็นประจำ means she swims regularly. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use adverbs of frequency at the beginning or end of sentences. Sometimes บางครั้งบางครั้ง usually or normally ปกติปกติ often บ่อยๆ once in a while นานๆครั้งนานๆครั้ง always เสมอ or ตลอด and lastly regularly เป็นประจำ If you want to improve your Thai, you must practice Thai often. คุณต้องฝึกภาษาไทยบ่อยๆคุณต้องฝึกภาษาไทยบ่อยๆ Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ